Ni mae gen Llwyfan y pafiliwn nawr ar gyfer y cyngor Agoriadol Cefn Urdd 2018. Gan weld pwy gallwn ni bwmp mewn i cefn Llwyfan. Wel, yn ymuno gyda fi nawr, mae'r Welsh Whisperer. Ti'n iawn? Siwr i boi, ie, gwan. Siwr i boi, fi'n iawn, diolch. Mae'n rhaid i gweud, cyn i ddechrau, mae'r wisg yma yn arbennig. Y braces, y môr, arbennig. A ni arfais sioe frenhinol. Sut brofiad mae hwnna nawr? Ie, gret, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y sioe. Mae'r set-up yn gret ma, mae'r llwyfan yn fawr a ni wedi bod yn ymarfer trwy dydd o a heno a mae'r amser wedi dod nawr, dwi'n edrych ymlaen. Fi yma gyda Greta Isaac, helo, i ti'n iawn? Hi, hello. Helo. Helo, ni'n ffrindiau, felly chat between friends. Felly, fi'n gwybod ti'n perfformio heno, wyt ti'n gyffroes? Ydw, really, yeah, really edrych ymlaen, actually. Yeah, good fun. Beth wyt ti'n perfformio heno? Fi'n canu cyfieithiad o gan nes i ddau cwbl blynedd yn ôl nawr, o'r enw The Finish Line. Cyfieithiad man fideo, so a Devin Devian. Fi'n disgo mlaen. So fi fy ma nawr gyda Cedron. Cedron, ti'n iawn? Dwi'n rhaid dda, diolch yn fawr chi. Ie, fi'n iawn, diolch. Hei, ti'n edrych mlaen i'r gyngor? Yn fawr iawn yn dod. Hei, da iawn. Reit, ti'n ffesiwn wyneb gyfarwydd i lot o wylwyr adre, achos ti oedd yn fuddigol yn cystadlu'r Bryn Terfel Llynedd. Sut brofiad oedd hwnna? O, digwydd i chi. Mae'n anodd canfod geiriau i gyfleu y profiad yn iawn, achos oedd o'n gwbl unigryw ac oedd y wefr o gael perfformio ac o gael trio gwneud cyfiawnder ar darn y ffordd hefyd yn hyfryd digwydd i chi. Fi yma gyda Tsunami, helo. Helo. Chi'n iawn? Good. OK, felly, dyma un o gigs pryn chi Lenny, ydych chi'n disgo mlaen i perfformio? Byddai'n ymlaen hwn a un arall i'w gyhoeddi, so 2 gig arna a sianel. Ble bydd yr ail gig yn ni'n cael gyfod eto? Dyna mae'n cael dweud. Top secret. Wel, co pwy sy'n ymuno gyda fi nawr? Lloyd Macy! Oedd hwnna dda? Ie, ffantastig, war y ti. Ie, mae eisiau bod da fi job newydd nawr. OK, so Lloyd, croeso, ti'n edrych mlaen i heno? A dwi fi'n disgwyl mlaen yn fawr iawn, mae'n mor gyffroes i fod yma yn perfformio. Ffili aros i'r mas i'r pafiliwn nawr a gweld y gynulleidfa yn fewn, byddai'n gret. Ie, a beth ti'n mynd i bod yn canu ni heno? Wel, fi'n canu 2 gam gwreiddiol. Matt sydd yn y band gyda fi, sydd wedi sgwennu gerddoriaeth, a fi a Byd sydd wedi bod yn sgwennu geiriau. Byddai'n canu heno dan ser y nos, a mae'r byd yn troi'n wallgo. Felly, mae'n ffraint i fod yn onest i fod yma, i ddod nôl a perfformio 2 gam yn hunan. A exclusive bach i ni hefyd, ie, edrych ma. Fi yma fan hyn gyda Sophie, sut ydych ti Sophie, ti'n iawn? Diolch yn fawr, yn iawn. Good, wel fi'n gwybod bod hwn yn steddfod lleol i ti, a ti'n cael y cyfle i perfformio ar Llwyfan gyda ser. Wel, lot o ser gwahanol, wyt ti'n disgo mlaen? O gosh, ydw, yn fawr iawn. Mae fe'n anrhydedd i'r mwyaf. Enwog i'r Cymru, like, wow. Wel, a Lewis, sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch Tristan. Good, wyt ti'n edrych mlaen i heno? Yndw, fawr iawn, mae'r line-up yn gry iawn a mae'r argoeli fod yn noson yna. Ni'n siŵr bod e. Nawr, nes i snico mewn tra chi'n ymarfer, a fi wedi gweld bod yna lot o bobl yn ymuno gyda ti ar y Llwyfan. Wyt ti'n si gweithio ni pwy ydyn nhw? Wel ie, dwi'n ffodus iawn heno, mae gennau'r Zim Voices di dod holl ffordd o Zimbabwe a mynd i perfformio efo fi heno yma, so ie. Mae Cyw yn dathlu penblwydd arbennig iawn eleni. Faint oed Cyw? Mae Cyw yn 10 oed a mae 'na 8 o fathau yn digwydd yn ystod yma. Ie, beth sa chi mlaen? Wel, ni'n mynd i cael parti mowr yn y pafiliwn ar y dydd Llun, a wedyn ni'n mynd i fod yn sioe drwy'r wythnos hefyd, le ni'n mynd i fod yn cael parti bach i Cyw ar y Llwyfan yn Eisteddfod. So mae eisiau pawb yn y draw i ddathlu da ni. Mae ymarferion trosod yma pawb yn edrych mlaen i'r gyngor. Cofiwch, gallwch chi wylio'r gyngor Agoriadol, Eisteddfod Urdd a'r S4C am 1:30 wedi 8 heno.